Masyarakat Aceh salah satu di antara dua. Soe nyang geukeuheundak lé Allah meulalu jaroe masyarakat Aceh, nyan kheueh peumimpin Aceh. Uroe nyoe, masing-masing keulompok atau masing-masing kontes, masing-masing pendukung nyan akan mencoba meyakinkan pemilik suara untuk memilih dukungannya. Judul nyang ka neutuléh Aceh Maju ke Depan, tapi nyan sang terlalu cepat mengejat atau memberi sebuah tafsiran. Tapi meunyoe leubeh jroh, semoga Aceh maju ke depan, nyan doa. Semoga Aceh maju ke depan. Lôn secara pribadi hana nyang lôn bi nilai negatif, karena pola pikir lôn maju ke depan. Tidak mau menilai secara negatif ataupun berlaku mundur. Karena meunyoe talhôh kekurangan itu tidak akan pernah berhenti, tidak akan pernah tertutup meunyoe talhôh kekurangan. Karena geutanyoe mandum nyoe hana pernah sempurna. Pasangan Mualem Debat, suka tidak suka, dia sudah ditetapkan oleh KIP sebagai salah satu calon. Pasangan saboh treuk lagèe nyan cit. Jadi uroe nyoe, kepada masing-masing pasangan meyakinkan rakyat Aceh dengan visi misinya. Ka meunyoe jeuet ada semacam pakta integritas komitmen terhadap visi misi ke depan supaya wajib dilaksanakan terhadap rakyat. Untuk tahap phôn, lôn sangat setuju nyang geusampaikan oleh syedara geutanyoe Ibni Yasir. Uroe nyoe taakui hana taakui, fakta di lapangan bahwa mantong jiôh ataupun mantong na mantan-mantan kombatan nyang jauh dari kesejahteraan. Walaupun uroe nyoe Ya, pukul lôn mak buat tengok ya apa? Ya. Walaupun uroe nyoe kana lembaga formal yang diakui oleh pemerintah Indonesia, yaitu BRA, tapi fakta dalam belakangan ini bahwa banyak yang pengelolaan anggaran tidak tepat, yang perlu dibenahi. Karena pola penyaluran kesejahteraan kepada mantan kombatan salah satunya melalui jalur BRA, baik itu sandang, pangan maupun papan. Sandang, kebutuhan hidup, pangan, kebutuhan perut, papan, kebutuhan berteduh. Cara menurut pendapat lôn, manfaatkan semua struktur pemerintahan di daerah tingkat dua untuk bekerja melakukan pembenahan database. Jadi, setiap apabila nanti Mualem Defa terpilih, secara politik nasional tanyoe ka mendukung. Pakon? Karena Defa salah sidroe ketua, Defa adalah ketua Gerindra Aceh, merupakan partai pemenang pada Pilpres RI. Nyan ada kemudahan nyoe secara politik nasional dalam hal komunikasi untuk pemenuhan kebutuhan dan program-program untuk rakyat Aceh. Yang kedua, tahapan kedua yang harus dilakukan oleh pasangan nyoe apabila terpilih ke depan, yaitu menempatkan orang-orang atau SDM-SDM yang tepat sesuai dengan keahliannya. Bèk tapeuduek ureueng cop-cop tayue keumawe eungkôt. Tapeuduek sarjana agama bak kantô PU, nyan harus disesuaikan. Karena nyan fakta uroe nyoe. Karena pakon? Apabila terpilih pasangan nyoe, hana lé istilah nyoe awak kamoe, tapi nyoe adalah pemimpin Aceh. Meunan cit dalam hal Untuk supaya tanyoe bék tapeugah akan tapeumaju Aceh, akan lagée Qatar, akan lagée Malaysia ataupun akan lagée Brunei Darussalam, apabila hana patron ataupun pola kerja untuk panduan kerja ke depan. Nyan harus tapeuyakin bak rakyat bahwa untuk thon phon program prioritas daripada Muzakir Manaf Dek Fad A, B, C, D. Thon kedua C, D, E, C, D, E, F. Meunan cit seterusnya sampai 5 thon terpenuhi nyan mandum. Nyan adalah maka jih judul jih peugah lagée buet, peubuet lagée na. Ha, bék peugah lagée buet, watée peubuet ka bla bla bla. Ha. Nyan nyang paling penting untuk menjaga komitmen kepercayaan. Karena tahap phon nyang paling penting Teungku rakan milenial adalah tahap pemenangan. Karena apabila jagoan geutanyoe hana menang, siapa pun di antara dua pasangan, nyan adak tajang panah hana guna, karena hana bisa bekerja. Uroe nyoe peuyakin rakyat ilée peue program dan logis program jih, kon program cek lengét. Sementara, sekilas dari runtuhan lagée nyan ilée, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abang Singaraja. Saleuem meuturi abang-abang. Nyang buka mic abang dari pane, na pandangan abang. Narasi atau edukasi bersama Mualem untuk Aceh Maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mungkin karena lôn nyoe pih ban kuék ataupun ban troh dalam rum nyoe, kalau berbicara terhadap Mualem beserta Dek Fad, meunyoe bak lôn hana lôn, nyang pertama that lôn, harapan daripada lôn selaku rakyat Aceh. Rakyat su, cok na su nyan. Oh, bi su? Oh, jeuet, tak payah dah. Jadi, meunyoe lôn selaku rakyat Aceh, cuma mengharapkan kepada Mualem beserta Dek Fad, yang pertama that, harus menyelesaikan semua MoU Helsinki. Itu aja. Yang keenyan. Tidak lebih daripada itu. UUPA. Itu harus di, yang keenyan. Karena tanpa nyan tidak akan bisa tabangun Aceh nyoe. Meunyoe nyan gohlom selesai, persoalan Aceh tidak akan pernah terselesaikan. Yang keenyan. Ini yang lebih daripada nyan lain. Nyoe tapeugah program-program nyang laén nyoe dak gubernur-gubernur nyang lalu pun ka le that cit lengét program ini, program kesejahteraan rakyat. Han masih tapeugah program kesejahteraan rakyat, apabila MoU Helsinki nyoe, UUPA nyoe tidak berjalan, itu sama saja 79 thon Indonesia merdeka, bék an tapeugah untuk Aceh, tingkat Indonesia, Jakarta mantong hana makmur, apalagi geutanyoe. Maka harapan daripada lôn tuan selaku bansa Aceh mengharapkan kepada Dek Fad beserta Mualem untuk dapat menyelesaikan MoU Helsinki beserta turunannya UUPA. Yang keenyan. Terima kasih. Silakan yang lain. Nyan ka beutôi lagée Bang Raja peugah, ha? Goh, aneuk muda kiban. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang Fauzan kiban, na tanggapan Abang Fauzan? Piôh Abang. Nyoe bak lôn meunoe, asai hana meuilhô ulée meunukir mana, nyoe bak lôn lanjut jinan. Ya, oke. Oke. Nyang penting mantong bék hanseb manya maneuk geuh ka peugah meuleh meunukir mana. Hanseb untuk kredit Honda meuleh meunukir mana. Nyan nyang bék. Ya. Ya, ya, ya. Kita berbicara logis ini mantong, berbicara dengan, walaupun kepala panas, hati tetap dingin. Nyan mantong boleh. Ya. Nyang panyang that politik ni ka lom mandum tu. Ya, betul, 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 betul. Kan, meunoe lom aduen kan, terutama jih kan jinoe kan ramé that taeu bak-bak kanto jaksa awak luwa dum, awak droe teuh ka tamat SH, ka 5 thon, 6 thon hana keureuja. Kan hana keureuja, hana Bang Raja peugah bunoe. Pane na keureuja teuma, oh, duek pike kumpung gob, kon pike kumpung droe. Nyang keu nyan, lé nyan kan nyang bak PT sawit nyan ramé ureuëng luwa Batak dum inan daerah. kantô daerah Peureulak, Bayeue nyan. Cina inan toke jih kan. Aneuk buah jih awak Batak dum inan. Hana salah gob, hana salah Batak, hana salah gob, salah droe keudroe hana tameusaboh. Nyang keu nyan nyang peureulèe tujuan tanyoe nyoe tapeumeunang PA kan bèk lé susah rakyat tanyoe. Bèk awak luwa jak keureuja inoe, awak droe teuh nanggur mandum lagèe haba bunoe. Aneuk ureueng gasien ka tamat hana keureuja. Masalah keureuja nyan hana tajép di tanyoe, nyang peunteng mantong nyoe sipu bak takira mantong, nyang bèk mantong tanyoe. Tapeukaco balo lagèe geupeugah abang meunoe kaco. Peue ban kaco takar-kar tapeukaco, peue ban kaco. Jadi lôn tanggapi meunoe bacut. Masalah pekerjaan nyan, meunyoe bak sawét lah, bak perusahaan sawét, tanyoe le hai tem ureueng tanyoe. Nyang bak padé keureuja dua uroe, nyan ka jitiek lam-lam inan. Jadi, taberbicara lom uroe nyoe, ketika Aceh maju, supaya terapresiasi investor-investor itamong dan dipeugah pabrik-pabrik, beuna lah pabrik-pabrik di Aceh. Nyoe mungkin tapulang lom bak stakeholder. Jadi, agar ekonomi nyan berputar di Aceh. Pakon na peugah meunan, le na ureueng na teumpat keureuja, le ureueng nyang beukeureuja, dan ureueng hana lé teubiet u luwa nanggroe, dan u luwa daerah. Jadi, ekonomi berputar di Aceh. Nyan bak lôn pendapat. Kiban Bang Usman. Beutôi, meunyoe ekonomi untuk maju Aceh ukeue nyang bèk selain partai PA nyan keu nyan mantong tapiké, laén hana tapiké ri. Dari luwa partai PA nyang tapiké ri. Bang Nuriman, piôh abang dah. Gèt jroh-jroh that program, meutuah that. Taleueng boleh lôn bi meunoe kan. Tapi lôn meunoe, hai ureueng droe program meunan, hana masalah kan. Lôn seubeuna jih na program karena lé ureueng Aceh susah mandum, ladôm geutinggai inong inoe di gampông geujak lakoe geudeh meuranto Jakarta, Malaysia dan sebagai jih. Dan seubalek jih na nyang tinggai lakoe inoe jak meuranto ureueng inong kan. Mungkin na lah teujadi perceraian-perceraian lah takalon dum, karena angka perceraian di Aceh cukup luar biasa. Dan angka taleuek lé inong, lakoe taleuek lé inong sungguh sangat luar biasa cit. Nyan jeuet tacék kan. Nyan datang. Keu maka jih lôn seubeuna jih meunoe. Mi ureueng droeneuh na nyang neuikot. Di saat lôn kubantah lom sigoe teuk, bèk geujak peugah ureueng nyoe hanjeuet tapusoe lôn lé ié lam pusoe doa. Nyan lôn han kuteurimong. Nian. Nyang ka meucre kiban cara tapeugah program kan, program beuna program peucina buta gratis. Ya, man hom kadang na program dari lôn, ya, lôn nyan bagai program ukeue, ha. Karena deungon cre lakoe ngon inong nyang jadi korban aneuk. Ya, inong mudah meukawen laén, agam juga lagèe nyan. Tapi deungon na program peucina buta, insya Allah aneuk deungon ka meusaho yah ngon ma lom masalah jih, mungkin akan bahagia aneuk walaupun hana kaya that. Nyang meunan dari lôn program bacut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinggai droeneuh Adut. Bang Anwar, Lé Banda Aceh. Oh, Banda Aceh. Bang Raja? Lôn di Nagan, Nagan Raya. Oh, jijôh that deungoe. Ai kamoe Nagan inoe ka beutôi untuk malu. Droen tanyong lôn pat tinggai, tanyong droen pat tinggai, pakon tanyong alamat lôn, peue na peureulèe neucok nomor WA, hana masalah, cok ju hana jeuet saboh beban. Salah. Lôn di Aceh Timu. Oh, hana masalah, Aceh Timu, Aceh ngon Banda Aceh paling hana jiôh that mam, pane na kan tiga tagiti bah moto ngon Banda Aceh, keudéh Aceh Timu rhot, hana masalah nyan. Nyan nyang, Bang, nyang bak foto nyan, nyang sôk bajèe itam nyan, nyan bos lôn. Kiban maksud jih, soe nan tu? Oh, meusti na. Al-Falaki. Al-Falaki, ya, calon bupati Aceh Timu. Ya. Iskandar Usman Al-Falaki. Lôn kali ka 10 thôn keureuja ngon gobnyan, Bang. Ya, ya. Host rekan-rekan mandum lôn lakèe izin beuh. Enggak, enggak. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lanjut ju, lanjut ju, lanjut ju. Nyang lanjut ju. Nyang kok lucu kan inoe daerah Bayeuen kan na perusahaan minyeuk sawét nan, pabrik minyeuk sawét. Jadi aneuk PKL dari Lhokseumawe, Politeknik Lhokseumawe, i PKL inan. Ka lhèe uroe PKL, tiba-tiba diberhentikan. Diberhentikan dari Medan, ipeugah, dari perusahaan Medan. Hanjeuet aneuk inong perusahaan PKL inan. Amdeh kan sejak awai mantong watèe itiek lamaran bèk teurimong, keu meunan. Nyoe aneuk miet ka PKL ka lhèe uroe ka iberhentikan. Ma cukôp sakét tanyoe that droe inoe daerah Aceh, hanjeuet PKL aneuk miet Aceh. Aneuk Aceh Timu. Perusahaan Aceh Timu, peuteubiet lom ka lhèe uroe PKL. Kiban nyang até ureueng chik lé. Até aneuk miet nyan. Nyan meunyoe peukara bah nyan sang, dewan. Teubiet keureuja nyan hana sawa tapike tanyoe nyan. Peue tapike tanyoe masalah teubiet keureuja nyan, nyan. Kadang-kadang dia salah gob nyang teubiet keureuja, kadang putra kayo lah pih jih. Nyang peureulèe mantong peugah ukeue-ukeue untuk kiban geutanyoe. Ya. Kan peureulèe lakèe pendapat, karena kan bang, aneuk miet lôn teujadi sabab. Oh, nyan keu meunan jinoe tapeugah haba bèk ka aneuk droe tapeugah meunoe meudeh kon nyan nyang peureulèe peugah. Masalah keureuja na leupah di likot nyan. Nyoe ka tamita pendapat. Jadi meunoe kan? Meunoe, kakak. Dalam hal masalah nyan, na DPRK di Aceh Timur yang menangani masalah hal-hal nyan. Arti jih bu disampaikan kepada rakan-rakan yang memang punya wewenang terhadap hal itu. Nyan na memang. Maksud jih awaknyan iteupeue. Ya, betul. Meunyoe tanyoe publik hana tupat-tupat nyan, kakak. Jujur. Berarti tameurumpok ngon anggota dewan DPRK kan? Ya, karena kan kebijakan-kebijakan perusahaan yang itamong Aceh Timur tidak lepas daripada pengetahuan daripada Ya. Ya, contohlah. Nah, Teungku Mia partai PA cit nyang meunang baroesa, bang, ah. Lôn hana keunan, nyan, ka lôn peugah, ka lôn tuho jalan. Jadi, meunyoe trok bak ék leumo meugileue ngon bah Honda, tapeureulèe keuneuk peugah keu meunakhir meunan, ék dah seumiké trok bak ék nyan, nyan. Jadi, lagèe nyoe kan, pendapat lôn meunoe bacut. Maka pakon uroe nyoe, geutanyoe taharapkan dak jeuet 20 kabupaten kota, minimal nyang peutama ilèe Mualem nyoe beumeunang selaku gubernur Aceh. Amin, cit meunang. Dan talakèe doa, padub boh kabupaten laén beuna meunang-meunang dari pihak PA, karena pakon? Uroe nyoe memang le hal nyang teujadi di tanyoe Aceh, perusahaan-perusahaan uroe nyoe kadangkala aneuk-aneuk nyang di wilayah geutanyoe nyoe na hana jiteurimong segala macam, karena pakon? Uroe nyoe nyang matu mantong gob. Jadi na barang-barang titipan dari luwa, karena mantong hanjeuet taatu keudroe. Karena pakon gubernur mantong dimat oleh kekuasaan oleh Parnas, oleh nyan bupati-bupati, rata-rata mantong le nyang kewenangan jih mantong diék lewat jalur Partai Nasional, sehingga awaknyan nyoe na titipan-titipan. Maka jih harapan geutanyoe uroe nyoe, ketika Aceh nyoe dipimpin oleh Mualem nyang geuék melalui jalur droe, sehingga Mualem nyoe tidak bisa diintervensi oleh pihak-pihak pusat. Pakon? Karena tanyoe na kekhususan. Berbeda tanyoe dengan istimewa Yogyakarta dan Papua. Kalau Papua, cuma ijih na istimewa mantong, kekhususan dan bak jih, sedangkan geutanyoe kekhususan na, istimewa na. Kalau Yogyakarta cuma na ijih istimewa. Maka harapan geutanyoe bansa Aceh sigoe nyoe ci tajok bak Mualem. Ketika memang 5 thon nyoe tajok bak Mualem tidak ada perubahan, berarti singoh jeuet tajak saboh taho aju. Ketika uroe nyoe takritik Mualem, sedangkan Mualem belum pernah geuduek sebagai ureueng nombor sa di Aceh. Jadi, termasuk lagèe peugah bunoe sekilas lôn deungoe masalah kombatan-kombatan nyoe le nyang mantong susah. Taakui, rata-rata kombatan le nyang susah, tapi Mualem tidak bisa berbuat banyak. Karena pakon? Mantong berbenturan dengan aturan-aturan dari pemerintah pusat. Jadi harapan geutanyoe bansa Aceh adak jeuet kali nyoe, mari bersama-sama talakèe meudoa bak Allah supaya Allah geureda Mualem beujeuet gubernur Aceh. Nyang keuinan, lagèe geukheun lé Bang Fauzan bunoe, hana peue tapeusalah Mualem uroe nyoe ngon rumoh tanyoe umpama gèt bintéh siblah pih ka tapeusalah Mualem bèk lé. Jadi kali nyoe mari bersama-sama geutanyoe tameudoa bak Allah Taajak rakan-rakan geutanyoe, minimal keuluwarga tanyoe ilée, syedara-syedara tanyoe mari beuseuho bak Mualem. Nyang keu nyan. Amin, amin, amin. Amin. Ilôn inoe pih kan peujuang Mualem cit inoe. Dari tim Iskandar Al-Falakin, Aceh Timur, gubernur Mualem yue piléh mandum. Nyang keu gobnyan sidroe teuk inoe nyang cok, tak nyang cok partai geutanyoe, soe tapiléh laén teuma. Hana istilah laén tiap ureueng nyan. Ai talakée doa kan kali nyoe seluruh Aceh beumeunang PA. Amin. Nyoe hana amphon sapeue biôk di gampông takalon bak na ék peukawen aneuk ka salah Mualem. Inan hai dah tempi tadi. Ilôn bang kan nyang hana rhot cit pintoe rumoh, hana salah geuh soe. Hana raseuki cit geubi Allah lom. Nyoe ban taboh sidroe-droe peumimpin, takheun keu peumimpin meunangka peue, pai jaga trok bak WC ék tanyoe gobnyan teuma. Jih ureueng tanyoe watée ék, watée hana pike-pike yum lah. Ék aju, kheun aju, peue nyang galak keu gob. Berarti meunyoe geutanyoe Aceh nyoe, geutanyoe Islam nyoe, meunyoe hana iman, meubiôh pih hana sawa takheun keuneuk duek mantong bak sagoe babah meuria jih. Babah meuria. Nyoe peue meunangka peue salah lé keu gob, salah lé peumimpin, salah droe nyang salah, na saboh ku. Sidroe seumiké peumimpin nyoe ribée juta, ploh juta ureueng geutanyoe nyang rumoh mantong nyang lapan dah ék ôk rumoh. Ai inoe jalan brok pih salah PA. Nyang keujeuet ilôn inoe meunyoe meugila-gila ulée gob hai kudeungoe sagai. Inoe peutimang partai droe mantong, ata nyan tuan seumiké. Jak dek kami nyan watée meunang jih, jih kalau nai pike geutanyoe si jih nyan. Taeu ureueng toh nyang mat peujuang, nyang keu nyan tamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Piôh. Jadi, lôn kalon persoalan Aceh uroe nyoe, tanyoe harus saban-saban taedukasi, tamotivasi supaya keu gét rakan-rakan dan sahabat-sahabat di pat mantong untuk saling tabi seumangat supaya beuna jalan gét. Nyan lôn piké lôn, abang. Betul, betul, betul. Arti jih meunoe, Mualem ka lheueh geubuka ruang untuk mengedukasi adik-adik menjadi berkapasitas sesuai kemampuan masing-masing melalui partai PA. Nyoe awak pané pat, ya Allah, beutalo PA kali nyoe. Bèk neubaca lagèe nyan, bèk neubaca neu Imron keudeh. Bèk neubaca nyan. Kau mubaca ikeue. Beumeunan keudeh nyan, nyan. Ureueng agama, meunan keudeh. Aman, aman. Teungoh jai kula kau nyan, bang. Buah nyan. Sidroe-droe Cina jih, nyang pada pike. Pane sama malu pikiran lagèe pendapat Bang Nuriman bunoe kiban meunurot ureueng droeneuh. Jadi, kiban cara bèk le perceraian di Aceh agar na saboh kebahagiaan sebuah keluarga. Kiban meunurot ureueng droeneuh. Hai, taju peugah aturan teungoh bak Mualem beujeuet meukawen meukuan meupeuet boh sapo. Nyan lucu. Watèe taingat lucu lagèe anak. Jadi, ya teuk, kadang-kadang teuk, nyoe na bak rumoh ngon awai teuk, ka kureueng seumangat bacut teuk. Na ngon nombor dua lagèe nyan kan? Nyan, kon nyang peugah nyan, nyan beujeuet tapeue lom nyan agak lhok bacut geupeugah, teuma ida jaweueb meunyoe kuseumiké lé pada malam nyan. Lhok geupeugah, dalam geupeugah, nyan dalam geupeugah haba gobnyan. Bèk pike lé Cina buta, dah pike beumeunang PA kali nyoe mandum. Nyang meunyoe Cina buta, meunyoe Cina buta hana pulang lé ju. Nyang kon Cina buta, dalam geupeugah haba gobnyan, nyan dalam geupeugah haba gobnyan, kon tabuka keu nyan. Dalam geupeugah haba gobnyan, teuma Bukan, nyoe memang nyoe nanggroe makmu. Beulanja na, hana masalah. Nyoe kan karena hana péng jeuet masalah. Ya, makanya dalam geupeugah haba gobnyan. Jadi tugaih Mualem kiban cara buka lapangan kerja baru, meunan kan? Ureueng tanyoe nyang hana keureuja, tamat aneuk kuliah, beuna meuho jak. Bèk nyoe tamat aneuk kuliah, na meuho jak. Betul, betul, betul. Bai buka peugawai lawét nyoe, lôn eu saboh keu kabupaten trok 20 ribèe. Nyang meuho nyan droen peugah kamoe. Teuma gét sit tutoe droen meuti hana meutegon ulèe gob, tapi nyan kan meuho nyan. Kan meunan keuh, tapi nyoe kan tujuan tanyoe keuh kan Mualem kan beujih kan. Kan nyan talakée.